Partners, the presente record del COMELEC District 2, el total registrante alcanza en a poco más menos de 179,000 mga registrante. Mientras tanto, el COMELEC ay continual conducida del satellite registration ng mga diferentes barangay. Este el schedule na cuantos lugar que conduci sila el satellite registration. June 30 to July 2, 2015, Ateneo de Zamboanga University. July 5 to July 7, 2015, Barangay Tetuan. July 10, 2015, Zamboanga City Medical Center. July 13 to 15, 2015, Western Mindanao State University. July 17, 2015, Zamboanga City State Polytechnic Colleges. July 19 to 20, 2015, Barangay Manggusu. Report del Pueblo.